السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غوليزان. مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله نكملوا مع لا باج 66-67 عندنا جو مونترين وندخلوا في لا برودكسيون إكريت في الوضعية الإدماجية ونوري لكم كيفاش تكتبوا الوضعية الإدماجية. دونك بقاو معايا. Alors, à la page 66, lis le poème à haute voix. Sahahada, c'est un poème. Je m'appelle Zizou. Quand je serai grand, je serai musicien. قال لنا اسمي زيزو. كي نكبر نولي موسيقار. Chanteur ou comédien. مغني ولا ممثل. J'achèterai une guitare. نشري قطارة. Une guitare. Je jouerai jour et soir. نلعب في الصباح والمساء. Je n'oublierai jamais d'où je viens. وما ننساش من أين أتيت. Mon quartier, ma ville natale. الحي تاعي والبلاد تاعي اللي زدت فيها. Avec mes amis محمد زينة et نينا. مع أصدقائي محمد زينة et نينا. Je mettrai les voiles pour aller tout autour de la terre. هنا les voiles كيما لو باتو هذاك اللي عنده les voiles يدير les voiles قال لك باش ندور كاع على ندير دورة على الكرة الأرضية مع الأصدقاء تاعو. هنا لو كان لاحظتوا قال جو مابيل وقال quand je serai grand. هنا دار لو futur. Quand je serai grand. Je serai استعمل j'achèterai, je jouerai, je n'oublierai. هنا كاع je mettrai. هنا دار les verbes au futur لأنه راه يهضر على المستقبل تاعو. Très bien. Regarde les images puis trouve les mots du texte. Quand il sera grand. هنايا قال quand je serai. هنا بدلو دارو il. هذا sera c'est le verbe être au futur. Je serai, tu seras, il sera. Donc quand il sera grand, Zizou sera ou نكتب musicien, chanteur ou comédien. Musicien, chanteur ou comédien. هي لهنايا مكتوبة. Musicien, chanteur ou comédien. Très bien. Zizou mettra les voiles. Voilà le verbe mettre. هنا قال je mettrai وهنا دارو mettra. Zizou mettra les voiles pour. نكملوا من التكست. Je mettrai les voiles وندير هاد la phrase. Pour aller tout autour de la terre. نكتبها هنا. Pour aller tout autour de la terre. نروحوا exercice 3. Remplace le pronom je par les pronoms tu puis il. هنا دايرين لنا je. أنا هذا je ندير في مكانه tu. Donc quand tu نكتب tu seras grand, tu seras musicien, artiste ou comédien. Tu نبدل je هذا tu achèteras une guitare. Tu le verbe jouer نكتب jouer وندير as. مع tu c'est toujours as. Tu joueras jour et soir. دروك نروحو نديرو il. Quand il sera grand. Il sera musicien, artiste ou comédien. Il achètera une guitare. Il jouera jour et soir. Voilà, donc درنا tu ودرنا il. حنا كي نبدلو الضمير لازم الفعل يتصرف. الفعل يتصرف مع je ب RAI. Tu ندير AS avec la terminaison bien sûr de l'infinitif. Bon, هنا être يتبدل c'est irrégulier. وندير il sera. D'accord? Donc هنايا قال لك écris un court texte expliqué à tes camarades qui aident les personnes en cas de catastrophe naturelle. Donc en cas de catastrophe naturelle, il y a les médecins, les pompiers, les infirmiers et les soldats qui aident les personnes. حنا دوك نروحو نشوفوا هذا التكست كيفاش نكتبوه. نكملوا هاد لاباج 67 ونوري لكم الوضعيه الادماجيه. نكملوا هاد التمارين. قالك en petit groupe tu choisis ton métier préféré. المهنه تاعك المفضله. نقول هنا ton métier. نقول mon métier. نكتبها لكم. Mon métier préféré est par exemple pompier.
est joueur de football. Ou là, mon métier préféré est le médecin. Ou là, mon métier préféré est l'acteur. Mon métier préféré est le policier, d'accord? Ou l'ingénieur. Donc, هنا pompier اللي جا الحماية المدنية. joueur de football كيما محرز رانا نشوفو. médecin يبين الصورة تاعو. acteur كيما هذا ممثل هاري بوتر. policier هو الشرطي. ingénieur اللي هو مهندس. un architecte اللي هو اللي يخدم الهندسة المعمارية. un boulanger اللي هو الخباز. un entraîneur المدرب. une pâtissière اللي تصنع الحلويات. une dentiste هنا féminin كاين un وكاين une dentiste هي تاع الأسنان داكوغ طبيب الأسنان. une comédienne اللي هي ممثلة داكوغ un comédien une comédienne داكوغ هنا une pâtissière un pâtissier un boulanger une boulangère هنا الفيمينا اللي قريناه. Très bien. Dessine au col l'image de ton métier préféré sur une grande feuille de papier en couleur. Écris un texte pour présenter ce métier. Donc, on va présenter le métier. هذا هو واش غادي يطلبوا منكم في هذه la séquence comme production écrite. الوضعية الإدماجية لازم je présente un métier. D'accord? هنا شوفوا واش راه كاتبين. Je présente ton métier, tu présentes ton métier préféré devant les autres. Je m'appelle Mélissa. عطى الاسم تاعو d'accord quand je serai grande donc Mélissa puisque مؤنث féminin تقول quand je serai grande لو كان je m'appelle Nadir نقول quand je serai grand je serai architecte pour dessiner les plans de belles maisons et des immeubles solides et durables. Très bien. Donc دروك غادي نروحو نوري لكم production écrite واش راهم الخطوات تاعها واش لازم ديروا. في la production écrite عندي présenter un métier. الميتي اللي هي المهنة العمل غادي نقدمه داكوغ. كي نقدم المهنة تاعي لازم ندير لو ليو مكان العمل. لي زوتي الأدوات اللي يخدم بها. لي زاكسيون الحركات اللي يديرهم في هذه المهنة واش يدير. تري بيان. غادي نعطيكم ان بلان لو كان نتبعوه ولي فيرب تاوعي توجور او فيتور سامبل. فيتور سامبل واش هو لا تيرمينيزون دو لانفينيتيف بلس AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. روحوا راجعوا الدرس تاع الفيتور لأنه كل الأفعال اللي يعطيها لكم راح تكتبوها في الفيتور سامبل. ألوغ نتبعوا هذا الآخر باش نكتبوا التعبير تاعنا. تبداو دايما جو مابيل داكوغ. هنا ما كتبتهاش دوك نكتبها لكم جو مابيل وتنجم ما تكتبهاش تعطي الاسم تاعك داكوغ جو مابيل. من بعد quand je serai grand لو كان تكون طفلة اللي تهدر تقول quand je serai grande تزيد الأو هنايا. je serai دير فاصلة بداك هاد الجملة دايما نكتبوها. je serai هنا ندير nom du métier. je serai pompier je serai médecin je serai policier وندير pour ولا afin de وحدة منهم. هادو قريناهم في السي سي دو بوت الهدف. يا نقول pour aider les gens ولا afin d'aider les gens. مهم اللي بعدهم لو بوت يجي فعل والفعل يجي à l'infinitif يعني ما نصرفهش هنا داكوغ. يا ندير pour يا afin. نعاودو quand je serai grand ولا quand je serai grande je serai نكتب المهنة pour ولا afin de. صح هنا كملنا. دروك نروحو نديرو مكان العمل. نعطو لو فيرب travailler يعمل. je travaillerai AI dans وندير المكان dans un garage dans une caserne dans un hôpital dans un atelier على حسب المهنة اللي تعطيها. لازم تكون تعرف المكان تاع العمل. من بعد غادي نهضروا على لي زوتي الأدوات. نقول جوري ولا جوتيليزري سوا ندير هذا لو فيرب avoir au futur جوري يكون عندي ولا لو فيرب utiliser يستعمل جوتيليزري نديرها في الفيتور بيان سور يا يكون عندي يا استعمل وحده منهم وندير لي زوتي الادوات. جو وندير لي زاكسيون. دونك هنا بيان سور لي زاكسيون لي فيرب كاع اللي يعطيهم لي نديرهم في الفيتور سامبل. دونك لازم نكون حافظ لو فيتور سامبل. Très bien. Maintenant, je vais vous donner des exemples. غادي نعطيكم أمثلة على وضعيات إدماجية. D'accord? الحل بيان سور لو تكست اللي كتبته تابع لهذا تبعت هذا
وكتبت الوضعيه الادماجيه. نتوما بيان سور غادي يعطوكم لا بواط اوتي، هذاك الطابلو اللي موالفين به يعاونوكم به، يعطوكم لي زوتي فيه، يعطوكم لي فيرب داكسيون. نتوما تحطوا كل جمله تكون جمله مفيده. داكوغ دونك نبداو مع بعض. الوغ الاولى بديت بلو ميدسان الطبيب. داكوغ quand je serai grand. quand je serai grand من نكبر. ولا quand je serai grande، قلنا اللي تكون طفلة مؤنث féminin ندير e. quand je serai grande. quand je serai grand je serai médecin. هنا درت المهنة تاعي. pourquoi le but تاعي الهدف pour soigner les malades، باش نداوي المرضى. من بعد ندير مكان العمل le lieu de travail، ندير le verbe travailler. je travaillerai dans un grand hôpital ou dans un cabinet، نخدم في مستشفى كبير ولا كابيني يعني المحل تاعهم اللي يكون بريفي خاص. j'aurai قلت لكم ديروا utiliser ولا avoir، انا درت هنا avoir. j'aurai un stéthoscope، un tensiomètre، un thermomètre et une blouse blanche. stéthoscope هو اللي نشوف به القلب وكاع. tensiomètre اللي نشوف به لا tension. thermomètre الحراره. une blouse blanche طابليه بيضاء. من بعد دروك لي زاكسيون. واش يدير هذا الطبيب هنا؟ اوسكولتي سا فيدير نفوت على المريض، ندير له فحص. جوسكولتوري قلنا لي فيرب نديروهم في الفيتور لي مالاد. et je leur prescrirai، هنا لو فيرب prescrire نكتب لهم دي ميديكامون ادويه. باش نكمل j'adore ce métier، احب هذه المهنه. quel beau métier، ما اجمل هذا المهنه. داكوغ نعاود نقراها لكم جديد. quand je serai grand je serai médecin pour soigner les malades. je travaillerai dans un grand hôpital ou dans un cabinet. j'aurai un stéthoscope, un tensiomètre, un thermomètre et une blouse blanche. j'ausculterai les malades et je leur prescrirai des médicaments. j'adore ce métier. quel beau métier. اللي يبغي يكتبها يدير بوز، يحبس الفيديو ويكتبها. نزيدو نروحو نشوفو مهنة أخرى ان اوتر ميتي. هنا درت لكم لو ميتي دو بومبيي. داكوغ بومبيي قرينا عليه النص وكاع، رجل الحماية المدنية. دوك نكملو معاه. quand je serai grand je serai pompier. دائما قلنا نبداو لي ميم فراز. quand je serai grand je serai pompier. واللي يبغي يبدا ب je m'appelle يدير je m'appelle. quand je serai grand je serai pompier. pourquoi pour باش نديرو لو بوت الهدف. pour aider les gens هذه قريناها في النص. d'accord quand je serai grand je serai pompier pour aider les gens. je travaillerai dans une caserne، هنا مكان العمل. دروك ندير الادوات لي زوتي. j'aurai un uniforme. uniforme هي لا توني اللبسه اللي يلبسها. un casque et un camion. دروك نديرو لي زاكسيون. je casserai les murs avec un marteau piqueur et je trouverai les victimes. ننجم ندير تاني avec mon chien secouriste. نكملها. je trouverai les victimes avec mon chien secouriste. quel brave métier. brave يعني courageux شجاع. d'accord نعاودو نقراوها. quand je serai grand je serai pompier pour aider les gens. je travaillerai dans une caserne. j'aurai un uniforme, un casque et un camion. je casserai les murs avec un marteau piqueur. marteau piqueur c'est un nom composé اسم مركب. et je trouverai les victimes. quel brave métier. نروحو نشوفو troisième métier. troisième métier نهضر على لو بوليسيي الشرطي، بصح درت او فيمينا، درت في المؤنث باللي طفله هي اللي تهضر، ولا ماسكولا طفله يهضر يقلع الاو. داكوغ quand je serai grande je serai policière. هنا ما درتش pour، درت afin de. قلنا pour ولا afin de كيف كيف. donc quand je serai grande je serai policière afin de régler la circulation et arrêter les voleurs. باش لا سيركولاسيون تاع الوضع برا وكاع باش نسقم هذه لا سيركولاسيون ونزيد نحبس الخيان لي فولور. maintenant مكان العمل le lieu de travail. je travaillerai dans le commissariat ou dans la rue. نخدم في الكوميساريا داخل ولا في الطريق. دروك لي زاكسيون.
Je porterai un uniforme bleu. J'utiliserai une arme, des menottes et un sifflet. هنا درت لي زاكسيون ها هما لا مع لو بوت اريتي لي فولور درت مكان العمل ودرت لي زوتي هما التاليين quel beau métier نعاود quand je serai grande je serai policière afin de régler la circulation et arrêter les voleurs. Je travaillerai dans le commissariat ou dans la rue. Je porterai un uniforme bleu. اللبسة تاعي زرقاء. J'utiliserai une arme يعني السلاح. Des menottes اللي يشدوا بهم الخيان هذوك اللي يديرهم في يديهم. Et un sifflet اللي هي الصفارة. Quel beau métier. Voilà, on est arrivé à la fin de la vidéo. Inch'Allah تكون عجبتكم وما طولتش عليكم بزاف. الله غالب جيتي obligé باش ندير 66 مع la production écrite. Inch'Allah تكونوا فهمتوها. ديروا بوز وعاودوا شوفوا الفيديو كتبوا لي production écrite وسورتو هذاك المخطط اللي درتها لكم اللي هو هذا تخدموا به اللي ترو بيان. هكا تقدروا تكتبوا اي برودكسيون اكريت اي وضعيه يعطوها لكم بيان سور يعطوكم الطابلو باش يعاونوكم به تقدروا تخدموه. داكوغ دونك الا عجبتكم الفيديو لايكي بارطاجي اي ابوني. نشوفكم في بيانتو تري بيانتو في الاختبارات. خلاص كملنا هنا غادي نبدا مع الاختبارات للثالثه الرابعه الخامسه والاولى متوسط. الوغ او ريفوار.